Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Iyawe wenni riuttamaini wenni maka-10-na uleng Ramalang. Mamuarei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala paleccu-leccungengngi appalang puasata nennia appalang pakkasiwiang sempajang taraweta, makkotoparo pakkasiwiang sempajang lima wettutta ri lalenna iyawe uleng Ramalang. Tennia lupai massalawa nennia mappassalama massalawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkaewe mancaji contoh akkacuereng ri sesena idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, lalenna iya wettuewe, iya engkaewe melo wala ada assiparingngerangeng ritujunnai mabbaca Al-Quran di setiap orang yang sudah dikuburkan. Membaca Al-Quran di sisi kubur. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ahadukum fala tahbisuhu wa asri'u bihi ila qabrihi wa liyaqra'u inda ra'sihi bi Fatihatil kitabi wa inda rijlaihi bi khatatil Baqarati fi qabrihi." Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko idza mata ahadukum, narekko mateni salah seddimmu kutu mennang, fala tahbisuhu wa asri'u bihi ila qabrihi, maka janganlah kamu menahannya. Fala tahbisuhu, aja lalo engkaki tunda-tundai, wa asri'u bihi ila qabrihi, segerakanlah ia ke kuburnya. Wa liyaqra'u inda ra'sihi bi Fatihatil kitab, bacakanlah di sisi Al-Fatihah dan di sisi kedua kakinya. Wa inda rijlaihi, di sisi dua kakinya, bi khatamil Baqarah fi qabrihi, akhir surah Baqarah di kuburnya. Jadi, iyanawe dalilena, iyanatu mabiasai ri pallawangetta idi sellengngewe. Yekko engka tau mate, nasuroki tu to panritata barekko ammengngi aja naditunda-tunda, aja lalo nadipatengngeki untuk tiwiki ri kuburu'ewe. Nasaba, fala tahbisuhu wa asri'u, maka janganlah kamu menahannya. Aja lalo engkaki tahan-tahangngi, ila qabrihi, segerakanlah pasigaki laloi lao ri kuburu'e. Wa liyaqra'u inda ra'sihi bi Fatihatil kitabi wa inda rijlaihi, segera bacakanlah di sisi Al-Fatihah dan di sisi kedua kakinya pada akhir surah Al-Baqarah di kuburnya. Jadi, ri wettu ripammulainna ripanoi tanae. Meloni rilippungi, ritimbuni. Jadi engka tu di setiap sudut empat orang untuk membacakan surah. Engka mabbaca surah Yasin, engka mabbaca surah Sajadah, engka mabbaca surah Al-Mulku, engka mabbaca surah Al-Baqarah. Karena iyaro napatu-patukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barekko ammengngi engkaki pasigakiwi tomateta ri tujunna. Iyekko engka mate ritiwiki masiga lao ri kuburu'ewe. Adapun pendapat ulama, wa qala Syafi'i wa ashabihi, yustahabbu an yaqra'u indahu syai'an minal Qur'an. Qalu, fa inihtamu Qur'an kulluhu kana hasanah. Makkedai pendapatna Imam Syafi'i dan para ulama mazhab sahabat Imam Syafi'i, dianjurkan membaca sebagian Al-Quran di sisi kubur. Mereka berkata, jika mereka mampu menghatamkan Al-Quran secara keseluruhan, maka itu lebih baik. Jadi, iyaro idi, yekko engka tu tomateta, ripatemmeki yolo akoranna inappa ritiwi tomatewe. Iyanaro nakkeda Nabitta Muhammad, makkedai pendapatna pangulutta Imam Syafi'i, fa inihtamul Qur'an, fa inihtumu Qur'ana kulluhu kana hasanah. Narekko engka tomateta, engka laloki patemmekiwi akoranna inappa ritiwi ri kuburu'e, nasaba itu yang lebih baik. Adapun pendapat ulama, menurut pendapatna Imam Nawawi, wa yustahabbu ulama qiraatul Qur'an inda qabri li hadzal hadis, li'annahu idza kana yurja at-takhfifu bi tasbihil jarid wa tilawatil Qur'an qulu wallahu a'lam. Para ulama menganjurkan membaca Al-Quran di sisi kubur berdasarkan hadis ini. Jadi berdasarkan Imam Nawawi, na minasaki untuk baca Al-Quran ri setiap sudut akkuburukengnge, setiap sudutna. Iyaro mani itu biasa idi ripigau, khusus idi iya engkewe ri Desa Awo itu sudah bagus adat itu. Nasaba engka memang dasarna to panritata mabberekkada, makkedae narekko engka to mateta ri wettu ripanonna naji ero tale pura mennangi nakkaini naduru engkaki baca akorang ri tungke-tungke sudutna kuburu'ewe. Sininna umma selleng malebbi engkae ri masero Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika dengan persoalan seperti itu, nasaba nulle engka makkutana, makkeda maka memengngi ero dibacangengngi akorang. Barekko ammengngi dipalingengiwi, dikurangiwi pole ri passessana kubburu'ewe. Pakkulingi pemeng tujuan dan utama nasaba panritata, iyekko ritemmerengngi Al-Quran, na inappa dibacangengngi setiap surah tungke-tungke sudutna ri wettu rilemme'na to matewe, tujuanna barekko ammengngi iyaro to mateta weddingngi rikurangi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu riasengnge passessanna kubburu'ewe. Nasaba di Wajo ini, khusus di Kecamatan Kere, itu makkoro. Nasaba engka memeng dalle'na napuada to panritata. Sininna tomatoa malebbiku, engka sudah malebbiku, engkae ri masero Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Al-Hasan ibn Sibah Az-Za'farani sa'altu Syafi'i anil qira'ati indal qabri, faqala panritata Al-Hasan bin As-Sahabah As-Safarani berkata, makkutanani ri pangulutta Imam Syafi'i tentang mabbaca Akorang di sisi kubur. Imam Syafi'i nabaliwi pakkutanana panritata Al-Hasan, itu boleh, la ba'sa biha, itu tidak ada keraguan baginya. Jadi berarti wedding. Yekko engka ri pallawangetta makkedae de'gaga dallelena, berarti de' nabaca iya hadis. Nasaba engka dallelena. Ada dalil yang menjelaskan naparentayakki to panritata makkedae mabbaca Akorang, patemmeki Akorang to mateta, makkedae pangulutta Imam Syafi'i bahwa itu boleh, berarti bisa. Wa zakara al-Hilal al-Sya'iri, qala kanatil ansar, idza mata lahum mayyitun talaqu ila qabrihi yaqra'una indahu Qur'an. Al-Khallal menyebutkan di dalam riwayat dari Asy-Sya'bani, ia berkata, orang-orang Ansar itu apabila ada yang meninggal dunia di antara mereka, maka mereka datang ke kuburnya, mereka membacakan Al-Quran di sisi kuburnya. Pada kaum Ansar saja itu mabbaca Akorang di setiap tungke-tungke sujudna, eppa'e sujud. Nabacangengngi to matena baca Akorang. Jadi, mega dallele puadai membolehkan persoalan iyaro. Barekko ammengngi ri seseta nennia ri pallawangetta uparingngerangi, igana missengngi tappa engka makkeda de'gaga dallelena. De'gaga dallelena, iyarega narekko tappa engka makkutana makkeda mappakkumettommi ro mappammula baru neneta, lettu'i makkokkoe kumettoma ripigau. Iyekko de'gaga dasar. Kalau tidak ada dasar, tania jawaban makkeda mappammula mupi neneta lettu makkokkoangnge, iye mettomma ro napake lettu makkokkoe. Tania dasar bahwa mappammula neneta. Memang ada dasar dari dalil ulama iya engkae parentayakki ri tujunna persoalan-persoalan membaca Akorang ri asenna kuburu'e. Sikessi-kessita, nabenengnge weddingngi, nabenengnge weddingngi aja na eppa aga sulapa. Iyakko parellui iya engka welokka mattiwi to mate, mengantar orang mati, itu tiwi maneng Akoranna inappa mabbaca Akorang, aja na dibaca, ritujukangngi, riniakangngi untuk to mateta. Iyaro diniakan untuk orang yang meninggal. Tapadecengi, barekko ammengngi biasa engka tau napoji ladde'i to matena, disalaiwi pole ko ri lakkainna, pole ri benena, pole ri anana, nennia tomatoanna umpama, terlalu cinta kepada mereka. Na iya masitai nala Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanra-tanranna, tanra pappojitta, jangan karena dilarang untuk dikuburkan, aja teccangi pole ri oma. Weh, ambo, masita ladde musalaika, punna mo, doni mosedding to sibawa manre umpama, mani masiga ladde musalaika, aja na kumakan-makanna, nasaba narapi metoni passukkuna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tanra pappojitta ri sesena to salaingengngi, majeppu'na tapadecengi bawang niatta untuk mabbaca Akorang lao ri alena, barekko ammengngi tujuanna diringankangngi, dikurangiwi passessana pole ri lalenna kuburu'e, passessa kuburu. Sininna umma selleng malebbi engkae ri masero Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh itu pakkuling pemeng makkedae, yekko engka to mateta majeppu'na, ya, jangan saja ditajeng ri pangaji untuk temmengiwi. Yekko parellui semua orang yang datang untuk melayat, mita di tewatu, pemita to mate, perlu ketemmekan siajusu. Dua ajusu yekko yolle, yekko de'na yolle siajusu, siaga ayat yolle baca demi untuk orang yang meninggal. Yekko 100 mo tau umpama, engka lettu sendiri. Daripada to jokka ni ko, lo mita to mate, na itu yang dibahas. Mammekko to tau iya masigae naperri-perri makkedae, iga naro matu male bolana? Iga naro matu male ri ampi galena? Pakko maneng umpama, contohnya, iga naro matu male ri ulawenna pappada rante tuluna? Nah, iye maneng dolo perri-perri. Yang perlu kita perhatikan adalah bagaimana pekkogiwi carana naweddinna masiga iyewe kapotto mate mangolo ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia idi to engkae mupa tuo untuk bacakangngi Akorang diperuntukkan lao ri alena. Nasaba engka to tu makkukkuangnge siaji selletta, sumpung lolota idi sellengnge makkukkuangnge, melarang meccakki mabbaca Akorang lao ri tomatewe nasaba de naseng lettu. Iyakko langsung berdasarkan ko Akorangnge memang. Iyakko berdasarkan ko Akorangnge memang, nasaba iya tu Akorangnge langsung itu najello makkedaiwe de nalettu. Tetapi engka diaseng paddissengeng tafsere, natafserewi tu panritata werekkadana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasahkan lalo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yekko tappa meloki kasteng tauwe, makkeda de'na lettu itu. Berarti de'na gaga kasi lebih millau doang mateta, pada sabab engka memang tu makkukkuangngi pendapat makkedai tahlilan de' gaga. Mabbaca Akorang untuk tomatewe, temmerengngi tomateta, de'ko gaga dallelena. Nasaba magai dallele nabacai, iye tommiro dallele engkewe mabbettuang makkedae de' gaga alettukenna baca Akorang lo ri tomatewe, de' nengka nabacawi iyaro seddiewe dallele makkeda alettukenna nennia ulama membolehkan, kepanritata nabolehkangngi untuk mabbaca Akorang ri sesena tomatewe. Jadi, wedding bisa, yekko iya ri seseku, semua bisa. Yekko de' nagaga baca Akorang untuk tomatewe, ri iseppa situasi kondisinna ri wettunna tuo iyaro tomatewe, makkeda macca metto magaro kasi mangaji arega na de', maderri to magaro massumpajang yarega na de'. Matinulu muaga baca Akorang yarega na de', uppanna-uppanna di antara ketiga itu de' gaga, iga na pale, yekko tania idi keluargana ri monri untuk kiringengngi baca Akorang. De'na tu gaga mempe cedde muna. Yekko makkeda wettunna tuo akkareso memeng untuk mabbaca Akorang tiwi mangolo ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuaponi makkareso untuk baca, na iyakiya engkasi riaseng werekkadana kepanritata Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh untuk meringankan siksaanna paccallanna kuburu'e. Idi to engkawe tuo bacangngi Akorang to mateta. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge solo-solo malebbiku, engkawe ri maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, meloe uparingerrangiki, Pak Bu, ri tujunna riasengnge persoalan cemme to mate. Yekko maccemme to mateki, yekko makkunrai, makkunrai tomma tu cemme. Kalau perempuan yang meninggal, wedding mua anakna, namo oroane wedding tomma, pada saat de' tomma nasinkang, aleng di bagian kepala dan kaki, berikanlah perempuan bagian tengah. Tetapi paling penting, mega ladde uwita tau dikapani de' mapaccing. Makko sabung, makko kapur barus, tetapi engka seddi de'na mapaccing. Aganna ro, ri tujunna riasengnge bissana, malewa ka. Begitu riakkai pole ri onrong accemmengnge menuju ri onrong untuk meloni ri, biasani mabbau. Magai? Pannampi messu. Pa nasaba wettunna ricemmewi, napagili-gili dangkana bawang, de' manana engka natongkang-tongkangi cedde. Na iyaro ko to maccemme to mate, iya ko to maccemme to mate, umpama iyewe tau, dialani ulunna cakkonna, na inappa ri tujunna iyewe tengngana cakkonna ripakkui indo ajae, nappa ritongka, ritongka cedde, risappui mappammula babuana le, mappammula arona lettu wanenna. Bare kuammengngi mapaccingngi iya. Pa nasaba uttanna matu muakkai, na de'na mapaccing wettunna mucemmei, makkeda mapaccing, pa de'tona gaga. Begitu diangkat, nappi messu, de'na mungkin lo dipalisu, tapi lo cedde mo palisu, mo yolo, de'na mungkin, pa nasaba pura dijenneki. Yang pertanyaan, yekko wettunna diangkat nassu, leppoi jenne yarega na de'pa? Leppoi ni, diakkai pole ri lolo cemmena, makkeda ki mennang mapaccinni umpama, yakinki makkeda mapaccinni. Begitu diakkai, pa nasaba mallepponni ulue, menre pole noki urinna, naluru messu laloi kotoran yang dari pantatnya. Pole ko urinna messu. Loi dilisuki pemeng bissai, pakkutanana, leppoi jenne yarega na de? Leppoi jennena. Iyako leppoi jennena, siapa yang bertanggung jawab? Idi tu tau maccemme. Mega mita iya, de'na mapaccing. Alemu sendiri mita. Jangan tau mega biasa makkadaka, "Astagfirullahalazim wa atubu ilaih." Loki lokka pakku, jakka manassi congeng. Jadi, kalau mimbar ri mimbar, kuparingngerangi ki pameng, tataro lalo masappuru. Aja makkada mabissani mennang iko onrong cemmenna. Pa nasaba jakkamu wettu jakka tappa malakko messu pura ka baru-baru ini. Au, pas dipatoppoki yasenna kaing kapangnge messui, tappa langsung nakapolo. Jadi, aku nengkani. Coba, mau mi diapa? Lo dipalisu lo kapemeng, lo kecemmeng, kan tidak mungkin. Olehnya itu, bagi orang yang memandikan mayat, tapahangi memengi nennia tataro mapaccing. Iya ko mapaccing ri wettunna kiri dan kanan, tapi belum tentu mapaccing wettunna dipatoppo-toppo cedde na disappuru. Disappuru i babuana, ditaro matanre, bare kuammengngi messu kotorangnge pole ri kue lobang. Iyaro mancaji persoalan. Pak, mabiasa tu, Pak, Bu, tania iya kapang minimal, mungkin yang selalu dekat dengan orang mati, mungkin biasa. Gimana mandi ya, toh? Jadi kalau mappau. Tapi iya ko iya kalau nanti pakai deno macam ini. Ada kotoran yang keluar, pada sebab beda itu bauna. Sibawa kotorang tainna idi tau tuwe nennia to mate. Messu itu malalewo, mapesse maga ko nasaba de. Jadi, untuk itu, wapalettukeng, waparingngerangi lao ri idi pakkassengngi makkedae, engka lalo ipadecengi cara untuk memandikan mayat itu sendiri. Tapadecengi lalo, nennia tapadecengi cemme-cemmena, tapadecengi cemme junnuna, cemme wajinna, iya tu matewe. Pa nasaba kadang engka isi bukunna umpang. Makanya ko madameng tu isi buku, kadang isi bukunna masiga. Aja pa matu nagenna sijang 2 jang, nampi lo sibukka di sessana. Pamatojoni, yekko malemmangngi, yekko mati persoalan, persoalannya yekko de'pa kasi namaga bukka memeng ero. Isi bukunna, bare kuammengngi mati, dicemmeng, weddingngi maricang maneng ri lalenna timunna iyaro to mateta. Sininna tomatoakku nennia silessureng malebbiku engkae ri masere Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, olehnya itu pada engka laloki untuk tuli kiringengngi baca Al-Quran orang-orang yang mendahului kita, keluarga dan sahabat sia dissaletta, iya engkae maddioloki mangolo ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu tuli kiringengngi baca minimal baca Fatihah lao ri alena, barekko ammengngi engka ko ritu mancaji saba nassabari dikurangi passessanna pole ri lalenna kuburu'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.